Uain Eilidh le Kim Lewis. Tionndaidh an duilleag nuair a chluinneas tu glag. Turn the page when you hear the bell ring. Latha fliuch Earraich aig àm breith nan uan, chuir athair Eilidh uan beag ri taobh na stòbha. Chaidh e an uair sin air ais dhan achadh a choimhead airson màthair an uain. Bha an t-uan agus Eilidh a' coimhead ri chèile. "Mè," thuirt an t-uan, a' suidhe an-àirde na bhogsa. Bha Eilidh ag iarraidh an t-uan a chumail gus am faigheadh i coimhead às a dhèidh. Seach gun robh e uabhasach fliuch, thiormaich Eilidh an t-uan. Dh'fheuch i ri chumail blàth, oir bha e glè fhuar. Thug i biadh dha, oir bha an t-acras air. Nuair a bha an t-uan tioram agus blàth agus air biadh fhaighinn, chluich e fhèin agus Eilidh. "Mè," ars an t-uan, 's a h-uile rud a' dol bun-os-cionn. An uair sin thug Eilidh an t-uan airson cuairt agus thòisich e a' leum às a dèidh. Bha Eilidh ag iarraidh falach-fead a chluich. Dhùin i a sùilean agus chunnt i gu 10. "Tha mi a' tighinn," dh'èigh i. Bha Eilidh a' coimhead air a shon anns an stàball. Choimhead i air a shon anns an t-sabhal. Choimhead i timcheall a' ghàrraidh air fad. Chan fhaigheadh i lorg air an uan anns an taigh. Cha robh e anns a' bhogsa, cha robh e anns an fhaing. "Dè tha mi dol a dhèanamh?" dh'èigh i. Chan fhaigheadh i lorg air an uan an àite sam bith. Cha robh Eilidh ag iarraidh cluich a-nis idir. Bha i ag iarraidh gun tilleadh an t-uan. Smaoinich i gum biodh e fuar agus acrach. "Càit a bheil thu?" dh'èigh i. Thàinig "mè" bho sheada an fheòir. Ruith Eilidh a-steach agus thug i sùil. Siud an t-uan ann am bogsa nan cearc, far an robh na cearcan a' breith nan uighean. Rinn e "mè" agus ruith e gu Eilidh. "Bha dùil agam gun robh mi air do chall," ars Eilidh, 's i ga chumail faisg oirre. Cha b' urrainn dhi coimhead às a dhèidh na h-aonar. Dh'fheumadh e bhith còmhla ri mhàthair. Ach càit an robh i? An uair sin chunnaic Eilidh a h-athair a' tighinn. Bha caora gun uan a' ruith roimhe ag èigheach. "Mè!" dh'èigh an t-uan. Rinn e beagan spàirn airson faighinn às. Chuir Eilidh sìos e agus ruith e cho luath 's a b' urrainn dha gu mhàthair. Chaidh Eilidh chun an achaidh an ath latha. Nuair a dh'èigh i, thàinig an t-uan a-rithist. "Am bi cuimhne agad ormsa?" dh'fhaighnich Eilidh. Bha an t-uan agus Eilidh a' coimhead ri chèile. "Baa," thuirt an t-uan, a' crathadh earbaill.